Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan, tawaffana mu'minina wa alhiqna bis salihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Mana sambungannya? Dan jikalau tayamum orang yang junub karena mengharuskan membaca Quran atau berhenti di dalam masjid, kemudian maka berhadas ia, haruslah baginya berhenti di dalam masjid dan membaca Quran, karena kekal tayamumnya dengan nisbah kepada berhenti dan membaca Quran. Demikianlah tersebut di dalam kitab Tuhfah. Maksudnya, tayamum orang yang junub karena mengharuskan membaca Quran. Di antara yang haram bagi orang junub itu adalah membaca Quran, walau ayatan, sekalipun satu ayat. Kalau memang itu ayat Quran dan dikasad Quran, maka hukumnya haram. Lalu orang junub handak membaca Quran, batayamum inya. Tapi niat tayamumnya hanya untuk membolehkan membaca Quran, bukan untuk membolehkan sembahyang, bukan untuk membolehkan hal-hal yang lain yang diharamkan bagi orang yang junub. Maka lalu ia bertayamum. Niatnya, nawaitut tayammuma li istibahati qiraatil Quran. Pama lah. Mun kita ni jarang pang terjadi ini lah, ini umpama aja. Ini tanah udah siap tayamum. Lalu inya melapasakan itu tadi, nawaitu tayammuma li istibahati qiraatil Quran, diangkatnya. Diangkat nang biasa tu sahaja aku bertayamum untuk membolehkan sembahyang. Ada ini niatnya sahaja aku bertayamum untuk membolehkan membaca Quran. Sapunya muha. Sudah tuntung nyapu muha, ambilnya lagi tanah. Disapunya dua tangan, kemudian debu nang di tangan kiri untuk tangan kanan, debu nang di tangan kiri, nang di tangan kanan untuk tangan kiri. Bila kada bisa, boleh palih-palihan, boleh ja. Ambil sapu, ambil sapu, berapa kali pun boleh karena kada bisa. Tuntung betayamum, tuntung betayamum berdoa bagaikan orang berwudu. Nang kaya apa orang berwudu, nang kaya itulah doa orang bertayamum. Sudah tuntung tayamum, lalu memulailah inya membaca Quran. Kana rajin, takana. Nang rajin kada pang, cuma ni takana angin ini, takana. Anginnya napa kada tahu jua. Kaandakan rupanya membaca Quran. Atau orang memang sudah amalan baca Quran. Kaya kita ini kan jarang kalo lah membaca Quran lah. Jarang. Nah, beda dengan orang Arab. Orang Arab nang rajin baibadah jua. Orang Arab dikira kada bisa jua lah membaca Quran, banyak jua orang Arab kada bisa membaca Quran. Walaupun bahasanya hari-hari Arab, tapi banyak nang kada bisa membaca Quran. Kaya kita jua. Banyak ai kita orang Indonesia pandir bahasa Indonesia, membaca bahasa Indonesia kada bisa. Pandirnya iya haja pandir bahasa Indonesia. Disurungi buku novel, novel ya bah. Daur jua. Buku kisah, kisah. Barang aja kisah para nabi dan rasul. Bisa lah membaca? Kada bisa ya. Padahal pandir Indonesia lancar. Nah, jadi jangan dikira orang Arab tuh seberataan bisa membaca Quran. Kada, cuma nang mana sudah tahu, mengerti, ya nang halu-halusan hafal sudah Quran. Ada kita ni ya sudah ai, rajin barang tuh. Ada tuh. Lalu karena amalan Al-Quran, amalan Al-Quran, junub handak mahadang mandi kalawasan. Kalawasan ini nih mendapatakan banyu, batayamum ja dulu nah. Tayamum dulu hanya sekadar untuk membaca Quran. Kena munnya sembahyang mandi ai, batayamum. Tayamum baca Quran. Lah, membaca Quran. Setelah tuntung membaca Quran, rahatan membaca Quran, batal tayamumnya. Batal tayamumnya lantaran apa? Lantaran tagawi pembatal wudu. Karena apapun yang membatalkan wudu, membatalkan tayamum. Khurujun minas sabilain, salah satunya yang membatalkan wudu adalah keluar dari salah satu dua jalan muka ataupun jalan belakang, takantut rupanya. Batal. Bolehlah laginya membaca Quran? Boleh. Boleh. Tarusakan ja, boleh ja. Nah, karena inya sudah tayamum. Tayamumnya tadi untuk membolehakan tadi. Itu menurut keterangan di dalam kitab Tuhfah. Tagawilah kita, jarang ai kita nang baudu mandi ni gin kada baca Quran. Apalagi nang batayamum makin baca Quran. Nang mandi babanyu tu akan baca Quran, ya itu kada baca. Mun aku anu aja, alhamdulillah, Quran itu baca aja pang. Nang sedikit. Tapi hari-hari alhamdulillah aku hatam Quran. Iya, burung. Aku ikam berapa tahun ni jar kada suah hatam Quran. Ni berapa tahun lagi seumuran ni kada suah. Han, ditakuni, ditakuni, pabila ikam membaca sampai hatam Quran tu pabila? Pina musti ngaku-ngaku sehari hatam Quran. Nah, makanya menjawab bini-bini tadi, orang mengaji, jangan kada ngaji. Bah, di mana ikam belajar pina musti? Nah, kemana aja takunakan ja ke tuan guru. Pasti membujurakan. Napa garang tadi? Aku satumat aja membaca Quran ni. Imbah sumbahyang gin, baca Al-Ikhlas tiga kali, asa hatam pang Quran. Kanapa garang? Karena ujar Rasulullah, "Man qara al-ikhlasa marratan," siapa nang membaca Al-Quran satu kali, faka'annama sulusal Quran. Seakan-akan dia membaca sepertiga Al-Quran. "Wa man qara al-ikhlasa marrataini," siapa yang membaca surah Al-Ikhlas dua kali, faka'annama qara al-Qur'ana sulusa, faka'annama qara'a sulusal Qur'an. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas dua kali, sama dia membaca dua per tiga Al-Quran. "Wa man qara'a surat al-ikhlasi salasa marratin faka'annama qara'al Qur'ana kullah." Siapa yang membaca Al-Ikhlas tiga kali, sama lawan membaca Al-Quran sebijianan, kada ngalih aku jar. Balapah-lapah. Tiga tiga kali gin, tiga kali Al-Ikhlas, khatam Quran. Imbah sumbahyang baca Al-Ikhlas tiga kali, khatam Quran. Kena imbah magrib, Al-Ikhlas pulang tiga kali, khatam Quran, babar. Aku alhamdulillah sehari lima kali khatam Al-Quran. Beuh, mengeramput jar ini nih. Kada, bujuran kada? Bujuran. Seakan-akan. Kamu kada bujur pang. Kada nang sama lawan membaca Quran itu pang. Cuma daripada parai. Kita tu lah handak bahadiah lawan orang mati. Kada ngalih kada baca Al-Fatihah sakali, Al-Falaq sakali, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq sakali, An-Nas sakali. Hadiahkan cukup pang sudah, kada sebanyak-banyak. Mau dikitnya jar, nah itu labih sabiji Quran itu. Ha, itu aja, kada ngalih-ngalih. Tabaraung memang baca Qurannya kada bisa. Jadi ayo, ayo, alhamdulillah, ayo, daripada ya kalau gawian ke situ kemari mau ya orang aja. Yang baca Al-Ikhlas itu tuh. Apalagi kita kawa lah. Ini nih nang tuha-tuhaan nih atau model sudah dikisahkan. Ujar Rasulullah, siapa nang man qara'a suratal ikhlasi mi'ata marratin kulla yaumin, siapa nang membaca surah Al-Ikhlas setiap hari 100 kali, lam yamut, kada akan mati, kada akan mati, hatta yara makanahu fil jannah, kecuali inya melihat dirinya tempatnya di dalam surga. Sebelum mati inya sudah melihat surga. Nah, pokoknya inya kada akan mati kecuali melihat surga. Surga itu nang merupakan tempatnya. Han, napa lagi? Bolehlah kredit. Ah, orang kredit ya terus kan. Ayu ja nah boleh. Boleh, habis sembahyang 20 kali Al-Ikhlas, habis sembahyang 20 kali, lima kali 100, asal hari-hari. Mun rahatan garing haja pang kena, kalau kada tabaca kawa. Han. Ayu pang kena aja jar aku bilanya garing baca Al-Ikhlas aja ja, bagus aja ja. Mun bagusnya lagi mulai wayah ini. Mulai wayah ini. Nah, makanya kena pian napa-napakah, pokoknya bacaakan Al-Ikhlas 100 kali, sidin kada bisa baca lagi. Kita bisi keluarga, kada kawa apa-apa lagi, apa, bacaakan di sekitar sidin tu sehari Al-Ikhlas 100 kali. Mudahan sidin kada akan mati kecuali melihat surga tempatnya tu. Makan ini penentuan, makan ini penentuan, ya Allah. Wa iza balagatil huluqum wa antum hina idzin tanzurun. Mun roh tu lah sudah sampai ke tenggorokan, mulai mana garang roh? Roh ni mulai mana? Nah, umpat betakun dulu nah, ni bidan ada, perawat ada nah. Anak di dalam parut, yalah, dalam bahasa kitab itu ngarannya janin. Tahu bahasa Indonesia? Janin jua. Berarti maadopsi bahasa Arab ngarannya. Bahasa Arabnya janin lah. Nah, janin apabila sudah berumur 120 hari atau umur 4 bulan, diandaki roh. Nang ulun takunakan jalan mana masuk? Ah, rohnya jalan masuk. Jalan mana? Mana perawat? Jalan mana masuk? Hah? Oi, nang bubuhan hamil berataan nih. Roh si anak tuh jalan mana masuk? Maka timbul bagarak saurangan. Ya kalau pabila masuk, Pabila, jalan mana masuknya, siang kah, malam kah waktunya, jam berapa? Tahulah. Wallahu alam. Itu rahasia ngarannya. Nang selama ini para medis ahli kandungan pun kada tahu jua. Kanapa jadi kada tahu? Nya kada ngaji. Ya kalo? Nah, coba tahu. Jalan benar ya. Tuh, contoh. Nabi Isa hamil kada? Maryam tuh hamil kada? Hamil kada? Ditiup. Wa nufikha fihir ruh, ditiupi ruh. Jalan mana masuk? Hah? Nitu haja dulu contohakan dulu. Nang contohakan nitu tuh. Maryam kan hamil. Ujar dituduh orang, bahasa orang wahini berbuat mesum. Kada terima. Nah, ujar Maryam, "Walam tamsasni basyar." Aku ni jangan handak berzina, disentuh laki-laki sekalipun kada pernah. Kenapa hamil? Ata'jabina min amrillah. Itulah keajaiban kekuasaan Allah. Nang kita pertanyakan, itu Jibril datang, Jibril datang menyerupai seseorang tanpa menyentuh Maryam, tapi meniup Jibril. Ditiup roh tuh, loh, masuk ke dalam parut. Pertanyaannya, jalan mana masuknya? Umpama, ujar bidan, liwat biasa, mohon maaf. Kalau perempuan masih bikarah, lah, bikarah bahasa Arab, kin bahasa kita perawan. Tertutup kada? Tertutup kada? Masih tutup kalau tertutup oleh selaput keperawanan. Maulah masuk. Tahu. Tahu. Makanya aneh. Kan aneh. Kada mungkin orang perawan hamil itu kan kada mungkin. Karena tertutup, jalan masuknya tertutup oleh selaput keperawanannya. Habis kaya apa? Ditiup oleh Jibril lah, masuk jalan mana? Kalau jalan biasa tertutup, kada masuk angin. Mohon maaf, kada masuk angin. Jalan mana? Nih, jalan pusat. Jalan pusat. Pusat ada lubangnya. Lubang kalau. Jalan pusat. Makanya kaina bila orang handak mati, handak mati tuh, roh itu, wahai, iza balagatil huluqum wa antum hina izin tanzurun. Apabila roh itu sampai ke tenggorokan, kalian akan melihat. Melihat apa? Kaina dulu ulun kisahkan. Roh tu dicabut mulai ibu jari. Lah, ibu jari sampai ke lintuhut. Sampai ke lintuhut, sampai ke pinggang. Makanya kaina sulbi itu sakit. Ada itu lah. Oh, direkam. Sudah, kada apa-apa dibuka. Salah satu, itu sudah ciri mati. Kalau sudah mulai sini, mulai ibu jari sampai ke lintuhut, ini mungkin kada merasa. Si A nang kada mengerti, kada sadar bahwa aku nih pacang mati. Tapi berapa bulan? Oh, kada sampai sekian bulan, kada. Lalu roh ini ditarik sampai ke pinggang. Sampai ke pinggang. Ketika sampai di pinggang ini, maka tulang sulbi Itu sakit merinyut-nyut, merinyut di belakang ini. Talinga mengungung. Talinga mengungung. Bila talinga mengungung, timbul menggigil. Kenapa aku jadi menggatar meriap dingin? Minumlah ubat. Minum ubat, sembuh. Kenapa? Karena meriap dinginnya itu sehari aja, diminumi kada diminumi, ampih. Aku jar hanyar mambacucuk tu si jar, nah parak mati tu. Takutan banget tu. Hah? Takutan banget kalo lah. Bah, katakutan kada sekira aja nya kawa bukah, bukah. Saking. Kenapa yuk? A'zamu musibatin. Paling besar musibah tu kan al-mautu, kematian. Kenapa yuk? Dikatakan mati itu paling besar musibah. Orang bisa aja kena musibah diri, rabah, asa jangan mati aja. Nah, iyalah. Jangan mati. Kemudian musibah menimpa harta, kadang-kadang kita menganggap besar rumah kebakaran, sebenarnya kada besar. Nang penting diri masih sehat. Anak garing kada musibah ganal. Nang musibah ganal itu adalah kematian diri kita. Kenapa yuk? Hah? Nah, maulah kita berat mati itu sebuting ja. Firaqul ahibbah atau mufaraqatul mahbub, berpisah dengan orang-orang nang kita cintai. Bah, itu nang maulah berat. Nang kaya kita nih di dunia kada usah handak mati, belum mati aja tu lah. Aku jar, aduh, nang belum mati nih, pian tu rahatan sayang lawan laki, mbah itu bapisah. Uma jar, kada pernah aku sesakit ini. Nih, sakitnya tuh di sini. Aku hakun 10 kali beranak ya daripada sakit ini. Kenapa? Mufaraqatul mahbub. Berpisah dengan sang kekasih itu pedih. Sakit. Sakit pada tagiak paku. Mbah, kadanya nyamanan. Makan kada kakaruan, guring kada, saraba nih kada nyaman. Nah, ini nang maulah mati itu berat. Kenapa? Kita mufaraqatul mahbub, berpisah dengan orang-orang nang selama ini kita cintai, kita sayangi, berat. Hakun matilah wayah ini, masuk surga apa lah. Kan pian sudah jua panjang umur. Wayah ini nah mati kada bagawian, masuk surga apa. Kaina ai dulu jar kan kaina. Nah, anum nih, hakun lah mati ini. Tapi masuk surga hakun. Hah? Hakun jar. Salah satu orang mati masuk surga itu mati rahatan menuntut ilmu. Karena Nabi mengatakan, "Man mata fi talabil ilmi fahuwa syahidun." Siapa yang mati dalam menuntut ilmu, itu mati syahid. Kalau mati syahid, surga. Wayah ini mati. Nah, kena dulu. Dah ada, ulun kaina dulu dah handak mati ulun. Pian handak mati lah. Hah? Kaina kalo handak wahini ah. Nyaman menguntak Izrail nah. Handak lah. Kaina kalo? Kenapa? Kita masih berat berpisah dengan orang-orang nang kita sayang. Itu nang maulah berat. Jangankan kita, pian. Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Biar dulu kena bebulik kita kisahnya, bakisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu kan gawian memberi makani orang. Bagawian Nabi Ibrahim tu memberi makani orang. Makanya disayangi oleh Allah Ta'ala. Nah, digelar Nabi Ibrahim itu Al-Khalil, Khalilullah, kekasihnya Allah. Kenapa Nabi Ibrahim digelar Khalilullah, kekasih Allah? Karena sidin katuju memberi makani manusia. Sidin kada mau makan saurangan, kecuali ada orang nang dibawa makanan. Pokoknya gawian sidin beri makani orang ja. Bila takana banyak barangnya, basaruan. Suatu hari Nabi Ibrahim memberi makani orang, siapa aja. Bahasa kita nah, bakawah maulah bubur. Kaut makan, kaut makan, kaut makan. Datang seorang laki-laki tua. Datang laki-laki tua. Nabi Ibrahim, surungi oleh Nabi Ibrahim makan. Makanlah manusia nang tuha tadi teh. Maka keluar di telinga buburnya. Begitu makan, keluar di telinga, keluar di hidung. Bingung jua Nabi Ibrahim, ujar Nabi Ibrahim, ini makhluk napa ini? Surungi pulang, hirup pulang, keluar di telinga. Keluar di telinga. Hadangi, ujar Nabi Ibrahim. Ini kan aneh kada? Aneh. Kita bukah pian. Aneh kada? Aneh. Hadangi, ujar Nabi Ibrahim. Aku maminandui, ujar Nabi Ibrahim. Lah, pinandu dah. Kam siapa? Buh, ujar nang laki-laki tua, kada pinandu leh. Eh, pinandu ai. Siapa? Aku Israel. Hah. Israel datang baikung lawan Nabi Ibrahim. Aku Israel. Mun nang ngaran malaikat tu kadada parut lilit, kadada lambung. Karena wal malakul ladzi bila abin wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaikat tu makan kada, minum kada, guring kada, babini kada, kadada baisi lambung, kadada baisi pencernaan, kamana membuang? Makan gugur di telinga, kadada penampungannya. Beh, cucuk jar Nabi Ibrahim ini, Israel sekalinya makan. Lalu ditakoni oleh Nabi Ibrahim, napa tih datang nih, napa datang nih, maambilnya kah, napakah nih kisahnya? Ujar Israel, Ibrahim, aku mahabarakan aja nah. Ikam 2 tahun aja lagi jatah. Kan nyamannya ya Allah, dipadahi bedahulu 2 tahun aja lagi. Eh kah, ayo aja Ibrahim. Berjalan. Maksud Israel ini kan besiapa lagi mun 2 tahun sudah. 2 tahun aja lagi. Berjalan, waktu berjalan sampai waktunya. Datang lagi Israel. Lah, assalamualaika ya Ibrahim. Nah, jar Israel nih. Napa, El? Mohon maaf, hanya melaksanakan tugas. Artinya mencabut nih. Ujar Nabi Ibrahim, mun ikam Israel eh mencabut rohku, berarti aku mati nih. Aku mati nih. Maulah sang kekasih menyakiti, maulah aku ni mati. Aku ni Khalilullah, kekasih Allah Ta'ala. Kada mungkin Allah Ta'ala nyakiti aku. Mati itu kan sakit. Iya kada? Sakit. Kada bisa Israel. Allah cinta lawan aku. Aku cinta lawan Allah. Kada mungkin Allah nyakiti aku. Aku kada mati dulu. Ujar Izrail, ayu ha, ulun hanya cuma melaksanakan tugas, ulun lapor dulu. Lapor lawan Allah. Ya Rabb, Ibrahim berkata kepada ulun, maukah sang kekasih menyakiti kekasihnya? Bah, ujar Allah, wahai Izrail, sampaiakan lawan Ibrahim, maukah kekasih tidak ingin berjumpa dengan kekasihnya? Paham ya? Kita ini jalan untuk berjumpa Allah, lawangnya cuma kematian. Tanpa kematian, kita kada akan berjumpa dengan Allah. Nah, sementara orang nang kasih mesti ingin berjumpa dengan kekasihnya. Maulah kada hakun mati. Maulah kada hakun mati. Datang Izrail lawan Nabi Ibrahim. Ibrahim, Allahu yaqra'ukas salam. Allah kirim salam kepada engkau dan Allah berkata, adakah seorang kekasih tidak mau berjumpa dengan kekasihnya? Wah, kadada. Mesti rindu dengan kekasihnya. Nah, kenapa ikam kada mau mati? Mun kaya itu, ayo itu. Nah, mati Nabi Ibrahim. Paham maksud ulun? Nabi Ibrahim pun kada hakun jua langsung mati. Jadi pian handak mati kada, wajar aja. Wajar aja. Kenapa? Ai Nabi Ibrahim gin kada hakun dulu. Nah, babulik kisah. Wa iza balaghatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Ketika ruh sampai ke tenggorokan nih, sampai ke pinggang, sampai ke pusat. Ini pusat. Bila orang handak mati, pusat ni kada nyaman. Pusat ni begarak. Napa ujar pusatku nih? Tapi karena kita kada ngaji, kada paham. Nah, sekarang kita ngaji udah. Ingatakan ai. Bilanya garing, kenapa jar pusatku kaya ini? Nah iya, bapikir-pikir lagi. Kenapa? Ini masih beberapa hari. Ini masih beberapa hari. Ulun kada nyambat harinya. Ngarannya ciri fisik. Kalau sudah inggat sini, nang di bawah ni sudah mati. Insya Allah, insya Allah pisang bahalus jadi rimpi. Pisang mahuli jadi rimpi. Kalinya mahuli pang lih, pisang awa lih. Pisang awa jadi rimpi karihet. Tapi mun lalakian lah, hanya di pian mun laki, mah kada ngalih lagi dah. Iya ni nah jadi rimpi sudah. Tetap. Biar paham. Ini ciri fisik kayak tanpa ilmu. Ini ilmunya penjelasan. Maksudnya kada ada pembacaan apa. Ini rata-rata setiap orang. Naik, naik sampai ke tenggorokan. Nah, di tenggorokan inilah nang melihat surga. In wa antum hina izin tanzurun. Ini sudah anu mahayabang sudah, mahayabang dah. Dipandiri mau, tapi kada fokus lagi, kada fokus lagi. Tapi mahayabang dah. Separuh di alam sadar, separuh kada sudah. Kenapa? Karena saat inilah dia melihat tempatnya. Nah, nang di sini inya melihat. Apabila dia sudah melihat surga, inya tenang. Sudah tenang aja lagi. Tenang, senang hatinya. Begitu meninggal dunia, kata Rasulullah, "Irqabu 'alal mayyit salasan." Itihi orang mati itu tiga. Bila ada nang tiga ini, ada nang tiga ini, Insya Allah. Nabi menjelaskan alamatu husnul khatimah, tanda husnul khatimah, tanda sa'adah. Pertama, muhanya bersih, bakaringatan di dahi. Bakaringatan dahinya. Nang kedua, titik banyu mata. Titik banyu mata. Nang katiga, bibirnya biasa, kada biru. Bila nang tiga ini ada, alhamdulillah, husnul khatimah, ahlus sa'adah, beruntung. Beruntung. Dah beres, kada perlu lagi sedih, kada perlu gembira, senang. Kenapa? Karena ini sa'adah. Ini sidin sudah beruntung. Kada perlu diisi tangisi bahimat apa, kada. Sidin sudah senang, sidin sudah lapang, tandanya jelas apa yang dikatakan Nabi. Muhanya bersih, berkeringat, matanya mengeluarkan setitis air mata menangis, bibirnya basah atau biasa. Sebaliknya, bila inya muhanya berubah jelek, mata tabunciling, kadada ai babanyu mata, bibir kebiru-biruan, alamatus syaqawah. Jangan dikuya, kena disambat, jangan. Jangan. Nang kita semalam belajarnya ada. Jangan. Jangan. Napa ujar Rasulullah? Doaakan supaya ini diampuni Allah, dirahmati Allah. Hadiahi tadi Fatihah, ya Allah, ampunilah inya, ampunilah dia, rahmatilah, dan seterusnya. Kenapa? Karena bisa aja ini berubah menjadi beruntung dengan berkat doa keluarganya, dengan berkat doa nang hidup-hidup. Karena Nabi mengatakan, "Al-mautu fil qabri kal gharik fil bahri." Orang nang sudah mati di alam kubur itu bagaikan orang lamas di lautan. Artinya masih kawa ditolongi. Belum tanggalam. Doakan, jangan disambati. Diulah pelajaran, oh kaya ini kah. Napa garang? Oh ternyata benar. Orangnya penguyaan. Kada betobat matinya. Oh ternyata kaya ini. Orangnya katuju makan riba, ternyata kaya ini mati. Sudah. Berarti mati apa tadi? Berarti paham kita, Jibril itu meniup bukan masuk di jalan seperti biasa, kada, masuk jalan pusat. Begitu masuk dalam pusat, masuk ke jabang bayinya, ke janinnya, lewat kepala, ubun-ubun. Ti nang masuk ke dalam parut umaknya aja jalan pusat. Tiupnya masuk ke janinnya jalan kepala. Keluarnya pun jalan kepala, ditarik tadi, serut. Lalu al-basaru yatbi'ur ruh. Mata ini mairingi roh. Lah. Nah, jadi nang tabunciling tu. Kenapa ada nang tabaliknya mairingi roh? Mana katakutanan, mana nang kada mairingi, asyik inya kada perlu mairingi itu. Begitu mati tabuncilak. Bila dalam hukum fikih tabuncilak, bukan berarti su'ul khatimah, kada. Cuma perlu ditutup. Jangan sampai tabunciling, kasihan, takutan nang melihat. Ya kada? Bah, aku jadi cilingi sidin jar. Keluar, seikung masuk, dicilingi. Lakasi tutup. Tutup. Tutup biasa aja. Bacaannya kada ngalih. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Duh, tutup. Ambil aja. Tatutup pang matanya sudah. Lalu ujar Rasulullah, ujar hukum fikih, ikat sini. Ikat, sudah diikat, tutuplah lawan kain yang tipis. Arahkan ke kiblat, tutup dengan kain yang tipis. Habis. Babulik ke kitab. Kisah orang junub tadi. Jadi amalkan aja. Mudahan kita kawa tuh, masing-masing kawa mengamalkan Al-Ikhlas sehari 100 kali. Bila kada kawa wayah ini, pas garing ingati, garing rahatan garing barang baca Al-Ikhlas 100. Bila kada kawa lagi, minta bacaakan barang Al-Ikhlas 100 hari-hari nang koma tuh. Hari-hari minta bacaakan Al-Ikhlas 100 kali. Mudah-mudahan kada mati kecuali melihat surga tempatnya. Kemudian berikutnya orang nang bagana dalam masjid. Berhenti dalam masjid, orang junub bolehlah bagana dalam masjid? Kada boleh, kada boleh. Kada boleh bagana dalam masjid. Lalu handak kaluar mandi kada kawa. Napa garang kisahnya? Guring di masjid. Kadada bisi rumah kah? Ada ai. Ai, kanapa am guring di masjid? Dikapung urang. Boh, kadada ah. Nang jaman kaya ini urang ngapung, kada, urang nagih hutang. Napang, besokan datang urang nagih hutang. Jam 9 ada urang nagih hutang, jam 10 datang urang nagih hutang. Ka situ kamari mahambur hutang. Akhirnya apa? Kada nyaman bagana di rumah, baganalah di masjid. Gana di masjid. Lalu junub. Junub. Bolehlah lagi bagana di masjid? Kada boleh. Aturan keluar. Aturan keluar. Tapi bila inya keluar, ada nang menunggu. Ada nang menunggu. Ngalih am keluar aja. Tapi junub. Gaya apa ini? Sudah batayamum. Batayamum aja dulu, mana tanahnya jar. Batayamum tu kan pakai debu aja. Satu, kada perlu harus meambil tanah, dicari debunya. Ini ada debu nih. Ini batayamum nih, ini suci nah ada debunya. Boleh kita tayamum, boleh. Boleh. Apalagi ada pendapat kullu ma ittasala bil ardi. Ada ulama fikih dalam satu mazhab berpendapat bertayamum itu boleh dengan sesuatu apapun yang masih terhubung dengan tanah. Ini terhubung lawan tanah lah. Terhubung. Boleh. Nah, ini pendapat orang nang kada boleh bertayamum di pesawat, di dinding pesawat. Dinding pesawat bersih, kadada debunya. Ittasala bil ardi, kadada berhubung lawan tanah. Mun ini biar kada berdebu, biar kada berdebu, tapi ada imam yang mengatakan karena dia ittasala bil ardi, masih terait lawan tanah, boleh aja bertayamum. Nah, pian bertayamum nah. Tayamum, batayamumlah niat membolehakan bagana di masjid karena junub pang. Sahajaku bertayamum untuk membolehkan bagana di masjid. Tayamum, tuntung, sudah tuntung, sejam kemudian batal. Kaya apa nih? Boleh lagi ditarusakan bagana di masjid? Boleh. Biar aja, bagana aja lagi karena sudah tadi dengan tayamum. Inilah yang dijelaskan di dalam kitab Tuhfah. Sedikit lagi. Syahdan. Keluar dengan kata Quran itu Taurat dan Injil dan hadis qudsi, dan barang yang mansukh tilawahnya, maka tiada haram atas orang junub membacanya. Haram bagi orang junub itu membaca Quran. Yang bukan Quran kada haram. Tasbih, baca tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, rahatan junub, rahatan haid, boleh. Membaca hadis boleh. Membaca Injil boleh. Membaca Taurat boleh. Pokoknya apapun asal jangan ayat Quran boleh. Nah, makanya membaca sholawat walau junub boleh. Jadi orang baca sholawat, amalan sholawat itu tidak ada pantangannya. Mun baca Quran amalan takana rajin tuh, takana haid, takana junub, kada boleh kada? Kada boleh. Tapi kalau kita amaliyah sholawat, sholawat amaliyah, walaupun junub, walaupun haid, boleh. Kenapa? Karena itu bukan Quran. Habis. Kemudian faslun, pada menyatakan rukun mandi ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Enggak situ aja. Silahkan, ada pertanyaan di luar masalah boleh. Habis ini insya Allah ulun minta betahlil atas meninggalnya mama ulun hari Sabtu tadi. Silakan, sebelah kanan. Di muka ada pertanyaan. Ada di belakang, ada kah? Kada. Sebelum betahlil, ulun atas nama anak sidin memintakan maaf kepada sampian berataan nang pernah bergaul lawan sidin. Kalau ada kesalahan, minta maaf atas segala kesalahan sidin, minta ridho lawan minta halal. Berikut ulun mengucapkan terima kasih banyak kepada pian nang sudah mentakziah atau melayat ke tempat sidin atau melayat ke rumah sidin. Dan terima kasih jua bagi nang kada sempat melayat yang sudah mendoakan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas amal kebaikan sampian dengan sebaik-baik balasan. Karena ulun jujur aja, kada kawa membalas kebaikan itu, hanya mengucapakan terima kasih banyak. Hanya Allah yang bisa membalas kebaikan pian dengan sebaik-baik balasan. Ulun minta betahlil untuk almarhumah mama ulun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه وما نور ما تلوناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسبحناه من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وما صليناه على النبي صلى الله عليه وسلم، وما تعلمناه من هذا الكتاب وغير ذلك من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك بجودك وكرمك بعد قبول المنة بالفضل والإحسان إلى روح أمنا حجة سيتي خديجة بنت حاجي أحمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واجعل الجنة مثواها. اللهم اجعله فداء لها من النار وعتقا لها من النار وشراء لها من النار، إنك أنت العزيز الغفار يا حليم يا ستار. اللهم أنزل على قبرها الرحمة والنعمة والشفاء والمغفرة والنور والضياء والبهجة والسرور، واجعل قبرها روضة من رياض الجنة، واجعل قبرها روضة من رياض الجنة، واجعل قبرها روضة من رياض الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Nanti. Izin.